وبمناسبة اليوم التحسيسي للوقاية من حوادث المرور، جمعية السيارات التاريخية العتيقة قامت باستعراض وجولة عبر مختلف شوارع العاصمة. رانا في لابيسيدو مع الماء ومع ناس هالكرة ما كرمونا اليوم وجينا نزورهم ونعاودوا نزورهم ان شاء الله. هذا الحدث كان بالتنسيق مع بلدية المعلمة مكان الانطلاق، حيث عرف تجاوب كبير مع الجمهور. هذا اليوم بمناسبة اليوم التحسيسي للوقاية من حوادث المرور، تم دعوة جمعية السيارة العتيقة الحضور إلى هذا الحضور البهيج. هذا من جهة، ومن جهة أخرى الحفاظ على السيارات العتيقة اللي كما يقول لك بعض السيارات تجاوز عمرها حوالي 50 سنة. نمر الآن إلى فقرة 100% ميكانيك وين راح نكتشفوا مع بعض خبايا التوربو كومبريسور. Un turbo compresseur ou bien turbo هو شاحن هوائي للمحرك يعمل بطريقة ميكانيكية بحتة، عادة ما يستعمل على محركات الاحتراق والانفجار، سواء كانت ديزل أو بنزين، والذي يهدف إلى زيادة كثافة الطاقة. Le principe est d'augmenter la pression des gaz admis, permettant un meilleur remplissage des cylindres en mélange air-carburant, permettant ainsi d'augmenter la puissance volumique du moteur, afin d'augmenter la puissance ou de réduire la consommation avec un moteur de plus faible cylindrée. فكلما زادت نسبة الهواء داخل المحرك، كلما زادت كمية الوقود الذي سيقدر المحرك على حرقها، ومن ثم الحصول على المزيد من القوة. Ce type de compresseur est entraîné par une turbine animée par la vitesse des gaz d'échappement، والتي ستسفر عن جزء من طاقتها الحركية لتدوير التوربينات. بس بيان باش نسينا منك بس بيان الحمد لله. كاين اليوم شويه توربو فونكسيونمونتال وميجي بيان سور جوز شكون معاك. Voilà, هذا c'est un turbo de type VGT, géométrie variable. Donc un turbo se compose d'une turbine admission ou une turbine échappement. Ou bien sûr un actionneur tel VGT. Le rôle d'un turbo dans un moteur, c'est augmenter la puissance ou le couple d'un moteur. C'est le rôle principal pour un turbo dans un véhicule. Il y a des turbos VGT ou des turbos WGT. Le type de turbo, c'est un turbo qu'on appelle VGT, géométrie variable. L'actionneur c'est un actionneur à dépression. Ou il y a un deuxième type de turbo, l'actionneur c'est un actionneur électronique.
C'est les deux turbos utilisés par la marque Hyundai de nos jours. قول لي مسيو لامين وشنو هما لي زاكسيون اللي لازم يديرهم الكوندكتور تما pour prolonger la durée de vie تاع التوربو تاعو. Le conducteur a deux actions principales à faire. C'est les départs à froid, c'est-à-dire qu'il نوض الفيكول تاعو يستنى un petit moment حتى الكريساج يلحق التوربو ومن بعد يقدر يديماري بالفيكول و لي زاري c'est-à-dire les arrêts moteurs directs. Donc une fois qu'il يحبس, il attend 5 à 6 secondes, on va يطفي الموتور تاعو. Comme entretien préventif, donc il joue sur les paramètres espacement des vidanges ou les changements de filtre à air et filtre à huile. جينيرالمون عند لي كونسيسيونير يعاودوا التوربو الكيت كومبلي مي بار كونت كي تخرج عند لي ميكانيسيان ولا يعاود لك اون بياس خسرت ولا اون توربين ولا ما على باليش. Comme vous pouvez constater, un turbo, le constructeur il sous-traite les turbos, c'est-à-dire le constructeur lui-même qui fait la construction de turbo. Par exemple, chez Hyundai, on sous-traite le meilleur constructeur de turbo, c'est Garrett. Donc du coup, le constructeur a des pièces de rechange détaillées dans le turbo en lui-même. C'est pour ça qu'on procède au changement du turbo. تسمى اون كات بان ولا يعاود الكيت كومبلي التوربو كومبلي. Qui sera un problème avec le turbo, au niveau de la concession, on a le turbo compresseur. Plus de 51 victoires les فاز بها أمين لايبي dans son parcours et dans toute compétition confondue. Donc on va dire que c'est le pilote incontournable de rallye ou précisément de kart. Et tout de suite dans Parcours d'un champion. Dans Parcours d'un champion cette semaine, on accueille avec nous Amy Laibi. On a trop parlé de Amy Laibi dans notre émission, que c'est un champion, qu'il a fait des exploits, plus de 51 victoires en course, en catégorie toutes confondues. C'est ça, Amine? Je ne me trompe pas? Oui. J'ai pas les statistiques, mais c'est pratiquement ça. Voilà. Donc, Amine, c'est un champion qui a commencé depuis plusieurs années. Donc, explique-nous exactement كيفاش حتى بديت dans le monde du kart. Comme tout jeune Algérien, على بالك باللي غير نديروا البيرمي. الحاجه الاولى اللي تجي في راسنا البيرمي سي سينونيم دو ليبرتي سي سينونيم دو فيتاس. غير جبت البيرمي تاعي جيتي ان بو كنت شويه متهور في لا كوندويت تاعي. ايروني دو سور تاني بديت بان غران كاميون. جيتي طري جون بديت بكاميون كبير. بديت الطوموبيل قديمه بيان سور ومن بعد بكاميون كبير وكذا. جيتي ان فان تاع لي سبور اوتوموبيل في الجزائر. Malheureusement, la période a coïncidé avec la décennie noire où il y a eu, il n'y avait pas assez d'organisation d'événements. نحب نروح نشوف بزاف les courses automobiles. J'avais des idoles نروح نشوفهم. Donc voilà, من بعد directement كيفاش تحولت للكارت؟ Vous avez commencé comme amateur, directement professionnel ou... Non, بديت amateur. Bon, كي كنت نخرج هنا في الجزائر, il y avait Nasri à l'époque. ومن بعد تاع بن عكنون يافي با اسي دو كارت. ما كانوش ميم لي كارت دو لوكاسيون شويه ما كانوش لو بارك نيتي با اكtualisé. كنت كي نخرج اون فواياج ولا جو فيزي بوكو دو كارت دو لوازير. C'était en quelle année ça? كي كنت جون 2002 2003 2004 2001 جيتي جون لا فانتين 19 20 ans كنت ندير في لي فواياج تاعي. جو نو شيرشي كو سا كو دو كارتينغ.
y a eu le premier circuit, c'était pour nous un joyau. بدا الكارتينغ بدا يبوجي شويه جو me souviens في 2009 قلت on doit passer à autre chose لازم نجوزو من الكارتينغ دو لوازير الكارتينغ دو كومبيتيسيون كنت بديت نروح ليترونجي وكدا بديت ندير شويه دو كارت قلت سي لو مومون باش واحد يروح يجيب دي كارت اون سي رونسيني كدا جبت دي بروميي كارت دو طون درنا ان جروب Oui. à l'époque le code sportif national راح جبتو برنا un petit sponsor GTI Plus à l'époque c'était un prépa V6 voilà قالنا ندير لكم بتيت كورس نشرو لي كوب نكرو السيركوي انا نخلصو كدا سيتي بور نو ان اكسبلوا انا جبت لي كارت راني وجدت فيهم لي كلكو جون تاني معانا في الديبي وليد خليل وكدا جابوا خدموا لي كارت تاعهم ايا نديرو لاكوس يجي لينا لو بروبريتير تاع لو سيركوي على ليبوك قال لي يا امين moi je veux pas des problèmes de quoi قال لي je viens de recevoir une lettre officielle تقول لي باللي سي اون كورس سوفاج وكدا انتردي قلت له سي جعفر قال لي وي قلت له واش قلت له اني dans un circuit privé قال لي نو كتبوا عليهم ما راكمش دون لا فوا بوبليك كتبوا عليهم في كتبوا عليهم في الجورنال كتبوا عليهم في الجورنال قلت له نديروا ايراتوم نديروا ان ديمونتي لا كورس تاعنا elle aura lieu قلت له avec ou sans l'état دخلنا درنا لي زيسي ليبر نشفى لها كي اليوم لو ريكور دو سيركوي على ليبوك اون دو طون كنا حاسبين ابيبي سيتي 39 5 كيك شوز كوم سا بدينا لي زيسي ليبر تالمون كنا حارين لي طون بداو يطيحوا نشفى عمي زكري لافي ريوسي ان 38 05 سيتي بور نو حاجه يدخل جلال ثاني يذكروا بالخير دار 37 8 بور نو خلاص وانا كاسي لا باراك يعني رانا دخلنا لان اوتر موند ومن بعد دخلت انا اون داني à l'époque دخلت 36 secondes في السيركوي تاع دونك j'avais mis 1 seconde et demie au deuxième c'était la journée اللي pour moi ما ننساهاش j'avais une double course ربحت j'ai dominé ربحت لا كورس رحت d'ailleurs c'était tendu كدا درنا une belle course il y avait Jalal Waqil en deuxième position et Ammi Zakari en troisième position voilà c'était ma première course j'avais gagné Parlons d'international, vous avez participé même des courses à l'étranger, mais pas seulement en Algérie. C'était où et comment? احنا dans la démarche تاعنا on avait commencé من بعد درنا championnat une saison deuxième saison c'était dans nos projets اننا نكسبورتيو ان بيلوت الجيريان d'être international d'être ديكومبلكسي نروحو نسيرو حتينا مع الناس رحت انا والزميل تاعي سفيان صالحي c'était une première pour moi aller m'essayer quelque part في le haut niveau c'était impressionnant دخلت دو سيركروا يافي لا نيج والشتاء حنا
Là, c'était des conditions extrêmes pour nous. الشتاء jamais جرينا في الشتاء هنايا بدي بلوي. ولكن كنا نجرو في دي كونديسيون تاني اكستريم نمشوا نجرو في اون اوربان زليق سيتي on était assez bien préparés بلا ما على بالنا pour les conditions de glisse. دخلت انا في sous la pluie. On était au départ 30 engagés sous la pluie درت le 6e temps. كانوا دي فرونسي معايا مع لويز ايتي سامباتيك ويعاونوني وكذا في لي كارت. درت 6e temps واحد مازال دار قدامي. علاش ما كاينش ان سيركي اون الجيري سا جاريف با كومبروندر. نقول لك حاجه طري سامبل تشيماتيزي كلش. انت يا شوقي عندك اون ايميسيون تيلي كي بيان غاني سيتي لابيل كيما راهي مستفى نشوفوها توت اوبسيون. On va prendre d'autres journalistes, ils vont reprendre la même chose. C'est le domaine de l'investissement في الجزائر. إذا خدموا السيارات يخدموا كاع السيارات، إذا خدموا il faut de l'innovation. أنا نقعد نستنى الدولة دير لي سيركوي مينو j'appelle les investisseurs c'est tout bénef. Un circuit la création d'emplois les concessionnaires ما عندهمش يديروا لي تيست درايف. لي زيميسيون تيلي ما كانش وين ديرهم. لي كورس ما كانش وين ديرهم. علاش كاين غير الكارتينغ؟ كاين السوبر موتار، كاين لوطوموبيل، كاين الكواز، كاين الموديليزم الطيارات. يا ريان دو تو. ان اسباس تاع 5 6 هكتار فيه جلفه دو بيتوم بور 10 مليون دو دينار وانت درت سيركوي. نفطروا ومن بعد ولوا عندكم الواقع. على بالنا باللي لا دانيير كورس بون ما نقولوش لا دانيير لافون دانيير كورس تاعك سيتي اون اوروب اون فرانس اكزاكتومون سي سا vous avez eu la 5e place. Non, la 8e place. La 8e place, malgré avec une seule jonction on peut dire, vu que vous avez eu l'accident. كيفاش صرا لك مع l'accident هذاك سيتي كومون؟ كان واحد الزميل تاعي كيان جان بدا معايا كان راح ياخذ لو ديبار. رحت ليه قلت له خليني انا وي قلت له خليني اليوم انا نديماري. كتبت طلعت خديت لو ديبار جوزت لي دو بروميي فيراج افون كوم سي ان سيركوي او جو ديتيان لو ريكور. درت اون 40 العام اللي من قبل. طلعت افون اي سي ان سيركوي يروني دو سور اللي فيه كامل لي فيراج اون افوغل. انا طالع افون بون يافي بيرسون. سيتي لا بروميير مونتي دي سيليبر يافي بيرسون. ميم لا جو برو تاعي دي موا ابري ميم لا جو برو تاعي حكمت غير الفورغون تاع لي بومبي مقاري. مازال لي سيبورتير مازال ما لحقوش حتى وين طحت في لا اونو. جيتي 3 4 خرجت جي باسي ما 5 سادير كنت واحد 140 ولا جيتي با فريمون مازال ما لونسيت بيان. طحت فيها ابان هبطت ايرابور باش جوزت 4 بلوكيت لي رو تاعي هربت من لاكس تاعها لو ماكسيموم. سلكني ربي. Amine, donc je vais poser quelques questions. Ça, vous devriez répondre très rapidement. Qoli, Amine, votre pilote préféré en Algérie? Auto? Oui. Mohamed Bougar. Mohamed Bougar. Très bien. Quel est le pilote qui vous fait plus peur? Sofiane Salhi. Sofiane Salhi. Très bien. Votre plat préféré? Les carottes sautées تاع المدام الله يحفظها. وتاع العجوز بيان سور فيها المتعة. C'est bizarre, carottes sautées. Je m'attendais plus à un plat traditionnel. كاع يحبوا لي بلا تراديسيونيل. كون ما تعرفش لي بلا تراديسيونيل ما نزوجش بها. صح قلنا لا مارك دو فواتور اللي تحبها. Je suis très discret.
Je roule en Skoda Yeti ou j'aime bien les crossovers à la Dodanet ou كذا. J'adore, je suis très sobre ونحب les diesels assez. ولو كان يكون عندك لي مويان باش تشري فواتور دو سبور لاكيل tu vas acheter Je vais vous étonner. J'ai نشري une petite formule, une F3000 ولا un V10 تاع واحد 1000 chevaux. Impeccable. Vous préférez la transmission intégrale ou la propulsion ou la traction? Je suis issu de l'école de la propulsion, donc je préfère la propulsion pour m'amuser. Au Fidzer, la transmission intégrale vu l'état des routes. Et c'est notre dernière question. On va s'amuser, toi et moi. On va lancer un petit défi. On va voir qui va gagner. Moi, je suis trop fort, Rafika. Je vais vous tuer. Quel le record? C'était une 40, c'est ça, course de corde. Une 39. هنا exactement. Ah, je sais pas, 19 alors, 19 secondes. 19 secondes. 19 secondes le tour. Ok, moi je ferai 10. Ok, allez, vas-y.